De soziale Netzwerke, soo aus Facebook, Instagram, aundre, vondoag dän Dach sent Mood opp de gaunze Welt, un dee Welt, weens waut wie kjanen. Soo daut väle Menschen waut jeft, waut nich. Un dee sent toom grooten Säajen jewast, wua maun väle Kontakte kaun moaken, waut maun eenswull hinjeloten haud. Oba daut kaun uk eene groote Brems sennen. Daut jeft Mamasch un Papasch, dee de gaunze Tiet, wan de Kjinja wajch sent, dan motten dee schekjen, wua es de Standort, schekj mie een Audio, wua best du, schekj mie een Foto, waut es daut, ekj well eens waut weeten. Oba wan dee eemol tus sent, dan well eena nuscht weeten von dän. Dan brukt eena nich mea Kontakte. Wan du wajch best, well ekj de gaunze Tiet waut weeten, von Poatna uk. Wua best du? Met wäm best du? Met wäm rätst du? Oba tus, soo, nu hab ekj nich mea Tiet, wiels nu mott ekj aules checken, waut noch em Instagram de latste es. Soo sent väle Menschen, dee haben sikj entschloten, soo lang aus ekj die eenswua quadratisch seenen, aulsoo soo aus ekj die em Tele seenen kaun, ooda em YouTube es daut, dan wichtich, oba perseenlich räden nich. Soo, aus eemol eene Persoon frajcht eenen aun, wua kaun ekj die finjen? Dan kaust du mien Profilbilt checken. Jo, oba ekj meen von dichta bie, dan daut Zoomen von mien Foto. Daut es daut Zoomen, aulsoo daut jrata moaken, dan kaust du mie von dichta bie seenen. Daut es, ekj meen, oba dichta bie, wan et perseenlich seenen. Un wie kjennen väle Sachen beobachten, Menschen em Status un soo waut, waut een groota Säajen es, notofoljen. Oba de perseenliche Kontakte sent emma wada uk wichtich. Ooda Aunroop, ooda Mensajes met Menschen, waut maun veleicht een Stoot nich Kontakt jehaut haft. De Bibel rät soogoa doavon, wie sellen emma wada oppaussen, wäa sent diene Kontakte, wäa es diene Frindesslist. Un soogoa uk dee von de Vergangenheit opptopaussen, diene Frindschaften, doa saust du oppaussen. En Sprüche, Kapitel 27, Varsch 10 sajcht et, dien Frint un de Frint von diene Pa nich veloten, un go nich no sien Hus, no Hus von dien Brooda, bloos dan, wan die daut schlajcht jeit. Een dichta Noba es bäta aus een Brooda, waut wiet auf es. Soo, daut bediet nich, daut eena met de Frind un met de Nobasch nich räden saul, wan et Probleme jeft, oba nich bloos dan, wan et Probleme jeft. Et jeft Menschen, wan et Probleme, du kaust mie halpen, nu kjan ekj die. Oba een aundre Tiet kjan ekj die nich. Aundre Tiet nich. Bloos dan, wan ekj Probleme hab. Waut es uk, wan ekj ne goode Tiet, bloos, ekj roop mol bloos mol aun. Ooda bloos Mensajes schekjen. Om Kontakte opptobuen es eene wichtje Sach. En eene Tiet, wua wie veleicht aula Druck haben un de latste Nieichkjeiten wellen weeten, woo daut wieda wajch jeit, es daut uk wichtich, ekj woa gaunz bewusst jiede Wäakj eene Tiet nämen, Kontakte met Menschen. Wua es een Frint un eene Frindin, waut du veleicht aul lang, et wia nich, daut doa eent waut Probleme wieren. Jie bloos de Tach jeloten. Bloos nich wieda Kontakt haben. Bloos de eent wan en, na jo, ekj saul mol aunroopen, oba waut, ekj well je nuscht von dän. Ekj roop die bloos aun, bloos mol auntoroopen. Ekj schriew die bloos mol soo Mensajes. Eene Herausforderung, Frindschaften wieda opptobuen. Eene Frindschaft kaun aufjebut woaren, nich bloos derch Probleme, sonda derch Tachloten. De Bibel sajcht ons, wie sellen doa oppaussen, daut wie nich bloos niee Kontakte moaken, sonda de oole Frind, emma wan et goode sent, dee hoolen. Wiels et sajcht uk, wan et Frind sent, waut nich goode sent, dee sell wie tachloten. Doa mott maun eent, wan eent mol blockieren, wan et een negativen Enfluss haft. Woo sent dan diene Frindschaften? Maunche Menschen, wan ekj wan Depression sent ooda waut, froag ekj: "Hast du een Frint ooda eene Frindin, met wäm du kaust deepe Sachen derchräden?" No, ekj hab kjeenen. Daut es wichtich en dee Tiet. Oba uk wichtich en goode Tiet. Eent wan Tee drinkjen, Asado äten. Un gaunz besonda uk, wua Menschen eensam. Wan jemaunt haft een Partner veloaren ooda eene Famielje, eefach sajen: "Well mol Tee drinkjen." Weet nich, waut dee sajen well. Bloos eefach räden met dän, daut dee eene goode Jemeenschoft haben. Sie een Mensch, eene Oase to bilden, aundre Menschen, en däm, daut du eefach Jemeenschoft hast met dän.